Үтө күннэн сааскыл баҕай күннэн Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн муус устар маҥнайгы күнэ көр күлүү күнэ. Саха телевидениетыгар быһа эпииргэ эһиги бу анал таһарыны көрөҕүт. Саха Республикатын култууратын туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ, Россия уонна Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Майа сэлиэнньэтин Дьаҥхаады нэһилиэгин уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Майатааҕы Көөчөөн көрө народнай мини-театр төрүттээччитэ, салайааччыта, режиссера Михаил Аркадий Михайлович Новиков атырдьах ыйын 16 күнүгэр 1947 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бөдьөлөк учаастагар күн сирин көрбүтэ. Кини тэрийэн хаалларбыт Көөчөөн көрө тыйаатыр үлэһиттэрин этиитинэн Мэҥэ Хаҥалас Улууһун салалтата өйөөн Аркадий Новиковка үйэлэргэ өйдөбүнньүк буолар Мэҥэ таас туруоруутугар анаан телемарафон ыытабыт. Күн доҕоттор билигин бу Аркадий Михайлович Новиков төрүттээбит Сааскы сирэйдэр фестиваль 15 төгүлүн Майатааҕы Дмитрий Федорович Ходулов аатынан театрга ыытылынна. Манна дьээбэни-хообону уонна көрү-күлүүнү өрө тутар республика бастыҥ коллективтара көр-күлүү фестивалыгар көрүстүлэр. Билигин биир идэлээхпит Гульнара Аммосова бэлэмнээбит материалын болҕойуҥ. Аркадий Михайлович Новиков төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр кулуупка дириэктэринэн үлэлии сылдьан көр-күлүү жанрыгар бэйэтин суолун көрдөнөн, 1988 сыллаахха Төхтүргэ бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи көр-күлүү күрэҕин ыыппыта. Кэлин 2008 сыллаахтан Сааскы сирэйдэр фестивалга кубулутан, күн бүгүҥҥэ диэри өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан саҥа талааннары арыйар, булар сыаллаах ыытыллан кэллэ. Быйыл тоҕус улуустан 25 бөлөх кыттыыны ылла. Сылтан сыл фестивал эдэр артыыстары талааннары мунньара сүргэни көтөҕөр. Хаски сирэйдэргэ Аркадий бу хаски сирэйдэринэн сыанаҕа тыа киһитэ хайдах тутта-хапта оонньуохтааҕын миниатюра диэн бу сыаҥка көрдөөх сыаҥка диэн драматтан туох уратылааҕар арааһынай культурнай өттүн булан киричкэлээх хас нүөмэр кэнниттэн аайы ырытан иһэрэ сүрдээх элбэҕи үөрэппитэ. Хас да сыл устатын кэриэтэ дьүүллүүр сүбэҕэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай суруйааччыта, поэт Елена Васильевна Слепцова куорсуннаах бэйэтинэн кыттыһан фестивал таһымын үрдэтэр. Репризалар, филитоннар холобурга киирэллэрэ эбитэ буоллар. Билигин холобурга артыыстар үксүн эмоциянан оонньуур эбит буоллахтарына, кэнникинэн сыыйа-баайа бу араһата психологическай даҕаны уонна киһи ис туругун көрдөрөр, бу биһиги олохпут итэҕэһин, быһаҕаһын көрдөрөр нүөмэрдэр баар буолуохтара диэммит эрэнэ саныыбыт. Быйыл аан маҥнайгыларын Мэҥэ Хаҥалас улууһун дойду нэһилиэгиттэн эр дьон коллектива Эр киһи сэттэ мэтириэтэ диэн чабырҕах нөҥүө сыаҥканы көрдөрдүлэр. Аҕа кыттан эрэ буоламмыт билбэппит көрбөппүт элбэх була. Дьэ туох критика иин ылан хайаан көннөрүнэн иин дии курдук. Ньурба оройуонун Антоновка нэһилиэгиттэн Түһүлгэ норуот айымньытын дьиэтин Айуу-Ча народнай театр артыыстара фестивалга сыллата кэлэн кытталлар. Сылын ахсын араас жанрдары толкуйдаан, быйыл клоунада жанрыгар холунан көрдөрдүлэр. Сыл аайы кыттабыт, сыл аайы кыттабыт, гран-при булукпуту да кыттабыт була. Тааскы сирэйдэрбитигэр барыларыгар итии истиҥ эҕэрдэ! Кыайыыны хотууну биһиэхэ. Майа олохтооҕу социальнай ситимнэринэн көрдөөх кэпсээннэринэн биллэр «Все для вас» маҕаһыын хаһаайката Туяра Карманова фестивалга сылын ахсын кыттар. Бэйэм бартын айабын, онно дууһам хайдах тугу баҕарарын бэйэм сыаҥка таһааран, монолог оҥорон кэпсиирбин дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрэрбин-көтөрбүн сөбүлүүбүн. Уопсайынан үөрүүнү-көтүүнү киһи биирдэ олорор диэн темалаахпын. Онтон тойбур бу бэйэм айарбын дьоҥҥо таһаарабын. Аркадий Михайлович төрүттээбит Көөчөөн көрө тыйаатырын артыыстара, режиссер Анна Никентьевна Хлопкова салайыытынан Сааскы сирэйдэр фестивал тиһигин быспакка үрдүк таһымҥа ыытыллан кэллэ. Сыллата фестивал көрдөөх, хооболоох биир идэлээхтэрин күүтэ хаалар. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Күн доҕоттор, онтон бүгүн биһиги эпирбитигэр эмиэ бастыҥ бу сыаҥкалар хайаан даҕаны баар буолуохтара. Онон телевизоргыттан тэйимэҥ уонна улаатыннарын тыаһын уһун. Билигин эҕэрдэ тыла этэригэр ыҥырабыт Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания генеральнай директорын Олег Олегович Марковы. Үтүө күннэн күндү Саха сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа муус устар маҥнайгы күнүгэр бүгүн көр-күлүү күнүгэр эһиэхэ анаан Сааскы сирэйдэр фестиваль конкурс кыттыылаахтара тахсан манна бэйэлэрин сыаҥкаларын көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук бүгүн күнү биһи каналбытын кытта бииргэ күлэ-үөрэ атаараргытыгар ыҥырабыт. Бу Аркадий Михайлович Новиков биллэн туран дьиннээх норуот артыыһа буолар. Ол курдук кинини билбэт киһи Саха сиригэр суох буолуохтаах. Кини уһуллубут киинэлэрэ, сыаҥкалара биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябыт көмүс фондатыгар хараллан сыталлар. Ол курдук биһиги бу норуоппут норуот киһитигэр хайаатар даҕаны памятник баар буолуохтаах диэн бу телемарафон тэрийэн эрэбит. Ол курдук эһиги экраҥҥытыгар көстөр QR-кодунан ким төһө кыайарынан, ким хайдах саныырынан бу бэйэҕит тус кылааккытын киллэрэргитигэр ыҥырабыт. Аркадий Михайлович мин олус бэйэм күндүтүк саныыбын. Ол курдук Майаҕа олорор сылларбар истиэнэ нөҥүө ыаллаһан олорбуппут. Убай диэн ааттыыр этим. Онон бу Аркадий Михайлович дьиҥнээх киһи быһыытынан Саха сирин улахан патриота этэ диэн өйдөөн хаалбыппын. Онон күндү биһиги көрөөччүлэрбит бу күнү биһиги каналбытын кытта уонна Сааскы сирэйдэр фестиваль кыттыылаахтарын кытта бииргэ үчүгэй настырыанньалаахтык атаараргытыгар ыҥырабын. Махтанабыт Олег Олегович. Онтон күнү доҕоттор билигин эҕэрдэ тылы этэргэр ыҥырабыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын бастакы холбуйааччытын Василий Васильевич Михайловы. Үтүө күнүнэн убастабылла Саха сирин олохтоохторо Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата былырыын биһи акция ылылбыт. Ол курдук биһиги Аркадий Михайлович Новиков биир хаамай ытыктыыр убайбыт буолар. Кини Саха сирин норуотун тапталын ылбыт артыыһа буолар, Саха сиригэр билбэт киһи диэн суох буолара буолуо. Кини аатын үйэтэргэ, кини төрөөбүт сиригэр памятник туруорарга акция ылбыппыт. Ол курдук Саха сирин олохтоохторун барыларын көхтөөхтүк телемарафоҥҥа кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Олус үчүгэй. Сахабыт сирин олохтоохторо эмиэ кыттыахтара диэн бик эрэнэбин эһиэхэ мин ис сүрэхтэн махтанабын. Аты күнү көрөөччүлэрбит Аркадий Новиков тэрийбит бастакы республикатааҕы көр-күлүү дьээбэрэҥ бэстибээл кыайыылаахтара «Наше наследие» общереспубликанскай смотр конкурс үһүс степеннээх дипломаннара Международный фестиваль китенчэ сүрбэ үс сыл лауреаттара Майтаҕы Көөчөөн көрө театра, сценка Аркадий Новиков былыр-былыр. Кыыскын төптөрө аҕаллым. Кыыһым тугу да сатаабат. Маннык ойох миэхэ наадата суох. Бэйэт да холооҥҥун! Мин оҕом массыыһа буолбатах. Анала дьааҕа баара буолуо. Курдук киирэн киирэн олор олоруохпут ытаама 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 Кырдьык даҕаны да гыммакка сахсырҕалаан кылапылаан тахсар эбит. Ол ытаан баҕыастал ордохтуруна киһи киирэр. Киһибит киси да киси. Рахабал! Киһи кэлэ турар эбит дуо? Ханна бардын? Хантан кэллин? кэллэ. Онно кэллэ. Онно кэллэ. Онно бардын. Онно бардын. Бэрэ, күн киэһэрдэ. Хоноҕун дуу, ааһа тураҕын дуу? Хоно, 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 кырдьык тоҕоно. Хына, бара хааһына аҕал. Киһибит хонор үһү. Аһатыа этибит Да. Манна олор. Аһа, аһа, аччыктаабытым боло. Кэл эрэ манна! Тохсуй, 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 тохсуй! Ийэ! Уута! Уута диэ! Уу сааһыаҕа. Хана! Түүн буолла бар, хаппахчылар киир. Утут. Хоноһо! Эйиэхэ онно ааҥҥа орон оҥордум. Киирэн утуй. Манна дии. Анна утуйа. Түүн буолла. Эмээхсин хоноһо хараҕа кыыһыгар наһаа хатаммытын көрөн, сээбэҥнии түһэн баран аан айаҕар утуйа барар. Эдэр кыыспыт эдэр хааны кэйиэлээн сүгүн утуйбат, хаппахчытын быыһынан хараҕа бу кылаллан олорор. Балаҕаммыт иһэ итии баҕайы, кылапы бөҕө, эр киһибитчэ тарбан да тарбан, урбачый да урбачый, эргичий да эргичий буолар. Онтон түүн түөрт чааһы 73 мүнүүтэ 128 сөкүүндэ ааһыта. Үөмэн иһэбит, үөмэн иһэбит. Баран иһэбит, баран иһэбит. Үөмэн иһэбит, үөмэн иһэбит, баран иһэбит, баран иһэбит. Татат! Татат! Куһаҕан буол, куһаҕан буол. Төннөн иһэбит, төннөн иһэбит. Эмээхсин! Ити кыыскын миэхэ ойох биэр. Кыыскын да. Кэлэ, кэл эрэ манна. Кэлэ. Бу киһиэхэ ойох таххыан дуу? Тахсыам. Ээ, дэмэ. Дьэ, илиитэ охсуһан кэбиһиэххэ. Уонна хаһан сүгүннэрэ санаалааххын айаан. Эй, күн бүгүн илдьэ барар. Күн бүгүн. Ээ. Күн бүгүн илдьэ барар буоллаҕына, бассаҕын да. Бассам. Бассам. Чэ, барын. Оттон ийэбин Эмээхсиэ, баарбын. Туох баайдааххыный? Биир ынахтаахпыт. Чэ, онтукаҕар анаһыйып бэйэн оттоон бэлэм оҥоро. Аны кыһын сол турдаҕына кэлэн ылыам. Чэбэт, мин оҕом ыал бэрдэ буолуо, элбэх оҕо ийэтэ буолуо. Чэбэт, чэбэт, hey! Күнотор былыр-былыр диэн сыаҥканы көрөн астыбыт. Билигин Көчөн көрө театр салайааччытыгар Анна Никентьевна Хлопковаҕа тылы биэрэбит. Баһаалыста. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн буоллун. Холбонон турар. Аха, үтүө күнүнэн буоллун биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу биһиги Көөчөөн көрө театр убайбыт үлэтин салҕааммыт сааскы иһирэйдэри үрдээх үчүгэйдик ыыта сылдьарбытыттан үөрэбит. Сааскы иһирэйдэргэ үрдээҕин эдэримсийбиттэр. Наһаа үчүгэйдик наһаа үчүгэйдик оонньуур буолбуттар. Ити барыта биһиги Аркадий быт бэйэтэ биир туһунан былыр-былыргаттан диэбит курдук 89 сылтан быһа хас күрэх аайы үөрэтэн-үөрэтэн итинниккэ тиэртэ диэммит үрдэҕин диэн үөрэбит. Кини Пестряков үөрэнээччитэ этэ. Петр Пестряковка онтон онтон кэлин бэйэтэ итинник айан бэйэтэ тыа дьонун сыанаҕа таххарга үөрэппитэ наһаа астык дьон олох махтанар. Бу күрэхпитигэр аҥардас 9 улуустан кэллилэр уонна булугар туохха уонна хаамай үчүгэй киһи үөрэрэ Мэҥэ Хаҥаласпытыттан биһи дойдубутуттан 11 бөлөх кытынна. Инньэ гынан киһи астынар баата биһиги Аркадийбыт суола-ииһэ өссө халканан бара турар диэн биһи астынабыт. Күндү дьоммут бука диэн Аркадий Михайлович памятнига турарыгар кинилэри кинини киинэлэринэн даҕаны уруһуйдарынан даҕаны тото билэҕит, кинигэ игин бөҕө таһаарбыппыт. Олох сүдү талааннаах киһибитигэр памятнига тутулларыгар бу QR-код манна көстөн турар хаччыта угуҥ туох да отонноотоххо хойут туолар диэни тутуһуҥ сахалар барахсаттар. Уонна реквизиты көрөҕөт, күн доҕоттор, эһиги мэханыхпар оттон биллэн турар төһүү күүс буолуоххут диэн мин бигэ эрэллээхпин. Онтон билигин күн доҕоттор Чабырҕах Аркадий Нобукап. Истиҥ истээччилэр бит, үгүрэ сүгүрүйээччилэр бит. Дьэ көрүөххүтүнэн көрөн, истиэххитинэн истэн, көрөн ахан олорор эбиккит дии. Дьэ биһиги айахпыт аһыллан, уоспут эһиллэн, этэн-тыынан киирэн бардахпына, сөбүлээбиппитин сөргүтүөхпүт, таптаабыппытын таарыйыахпыт, Күүбү-чаабы чабырҕаҕынан кудьуҥ-дьаҥ хоһооннорон кэпсээн-ипсээн биэриэхпит. Дьээрэ хатылаах кылгардыктаах көрдьүөс тыл күрүөлээх үгэн ойҕо күрэхтээх тиэргэҥҥитин тэлэйэн тиэхлээх тиэрдээри ааннарын аһан айыыгытын ааҕары илибиитинэн тиийэн тиксэн кэллэхпит бу кэмчи дэлэгэй кэскиллээх ордук тутаҥ уһулаар скоттаах ортуктаах орто дойду мохтор буорун киэҥ эйгэтин кэрийэ көрөн кэпсээн кэпсээри чахчы-баччы суоллары чаҕырҕаччы кэпсээри Чагый-чаган чабырҕаппыт чабырҕаччы аҕылыннын саһыланнын дьарыстаннын сыыһалары дьарыйтаатын Дьарыйтаатын! Дьарыйтаатын! Өрүн-чөрүн, оргел үөнэн оҕуруолуйалан чаҕылыччы чаҕай чаҕылхай чабырха. Саха чалых чабырхан, соҕуһун хоһоонун, саха тылы таабырынын, саас төрүтүн салаҥхатын сабыры билиэхтээх. Төрүтүбүттэн былыргыттан тугулаппыта, тугулэрээбиттэн тугунан тымтыр билэр буллаппытынан биһиирэр буллаппытынан дирин систэньэппит үсүт көнүөхпүт. Санаасылааппыт саамнаптыр булаппыт, оҥваасы булаппыт, өмөйүтир булаппыт, улуобуктур куду, кимде кииннээхпит, ханта ханнааппын, тута туралааппыт, току туралааппыт, үөрэтиэхтэппит, билиэхтэппит, дьоччоҕо, ордуннар гапака, омуктарга собоҕо, уолунан тыммыт, ураанка саады тириэхпит. Оннук, оннук. Уотчаҕан айахпытан уотубут айтылбатан олоҕомо чуурдарын тирэҕин тахтирдэрин тиргэмэтэ тэбэтэх буруппутан турабытах сахалыы тылбытынан саҥардахпыт буоллун, өһүөнүр өйбүтүнэн үөттэхпит буоллун, үгүс элбэх үлээх өбүгэ дьоннорбут элбэт сүппэт элбээдийбэт үгэ хоһоонноох чаахчыны кычыкпаккытыр чабырҕах диэн чахчы кырдьычалхайтыллаах дьарыктаах эбиттэр. Ол эрээри, оччотооҕу хараҥа үйэҕэ хаптарбыт буоланнар таайтара булан таабыран дииллэр. Манна иһитэр иһэрдээх толору дьоллоох, уостубат уйгулаах, уоҕураабат үрүүлээх, уопсастыбыт олоҕо биһирэбэтэллэр даҕаны биирдиилээн да буоллар бэлиэмэннэмэлиилэрэ буллар биллэ тупсуо этибит. Оннук, оннук. Тэйин эрэ дьүөгэлээр сонуннары кэпсии түһүөххэ Дьэ мин ааппыкка хайдаах атыр мунньах турыттым. Дуо? Эби үлэппитигэр чөл олох буолбут эбит. Дьон уоха тураннар бу курдук эттилэр. Хас биирдии күн критикалаатылар. Аргыһытахпына аһуутаххына дьаһан баран аргылыы сиэрин ахтыымнайдык үлэлээн диэтилэр. Эйи! Холтурсу куума холтурор дьаҕын холдьоон кэбис диэтилэр. Дуо? Этиһигин элэми этиһэллэх мантан ыла олох элэтэн кэбис диэтилэр. Онуоха били дьайыктааҕа тыппатыҥылаатыннар бассабыта саҥаран баһыйан этэр арпуона бу буолан хаалан турбата дуо? Дуо? Уай, миигин таарыйыахтара диэммин бүтэһигирээккэ олорооруммун аргыһытык чурдук гынаммын буолан хааллым. Дуо? Хаарга хаалбыт сүүккэ силбисилээччи, хаар диэбит уу буолбут симичи, хоту мунньах хопута хаккумучу, бэм диэбит бэрдин эпи кимэн билбэ кимини диэбит киһиргэ, олтототун омсулааҕа литигилэтиҥ буолар иһилэргэ, кинергэ кутаатыр критиктэргэ кытыан кымньыы буола кыттыһар үһү. Олуһу бүтэрбиппит, унаҕастаах өрүлэ диэки буоллаттан кыттана үрүҥ-үрүҥ көрдөһөр үстөйдүнэ кэлиэ. Ырыаһыт буолаары устукурупут музыкабыт кулабын муга бэрдилэр. Туһааннаах үлэтиттэн туора туттуттан күөгэр күргүлэрин көргөр ыытыр хаанынан доҕорбу хаан өйдүүрэй. Хатыстаах үлэлээх мыһар киилээх дьиэ көрөр бэйдэлээх дьиэ бэйлээх дьэ мулахабысу салата алах соох. Ыраах да чугас тыаларын кэрэтэ сэһэнэ уһаҕа сүрэх сүттэ диэ. Сир халлаан сибээһэ кини баар. Этиһэн бураспыт, эрдээн сураспыт. Дьоллорун биллэргин билгэлиир үһү. Билгэлээти. Хороши сиди хайхаабатан харынах буоллара халыйа харытан хааман сиэмэн хантаһынан аҕай дорооболоһу баҕар диэн тоҕу дьиэн истэхпэтэ ымах ымах ырдьах ырдьах гынан айа сыттыбынан ааха көттө арыыччахра бидэн бэрэй бэркээдин бэркээдин сөрү диэн сөктүм ол иһин даҕаны омуннаҕа этиэхтэр үчүгэйиттэр үс хостаастаҕа үтүөкэннэх күллүктэтэн хороши соҕобуттан хар хар көрбөтүнэн хаптаай кулгаах истибитинэн чып курдук кистээн кэбиспиттэрэ. Уай, онтон санаам түһэн истэҕинэ били үчүгэйиттэн үһүнэн үөрэнэр буоллара дороо баһыыба бөҕө доҕдьуйан аансыппахтаах санаабын сайҕарта. Чэйгэрэ доҕоттоор. Өрөөбүт аспыт эһэлэммит, хоммут отун хоҥнороммут эрэһэлии тиийбитигэр иитэн хаайа сылдьан, эҥэҥҥэ тылбытынан кыыбытаабыт чабырҕаҕы ходьоҥодон хоһооннору оҕуруолуу түһэммит, кэпсээн-ипсээн бүттүбүт. Олус үчүгэй бэтиэхэлээх дьүөгэлэр Аркадий Нобукап диэн чабырҕа биһиги истэн аастыбыт. Билигин тыл этэр салайааччы Дарья Степанова. Баһалыста. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин сайдам сайаҕас дьонноро. Эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх дьээбэрэҥ күнүнэн ис сүрэхпититтэн Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгин аатыттан эдэрдии эйэҕэс, сахалыы сайаҕас итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн биллэрин курдук биһиги бу бэҕэһээ Майа нэһилиэгэр тиийэммит олус үчүгэй күрэххэ кытынныбыт. Бу күрэххэ биһиги сыаҥканнан олох этиэм суоҕа диэн уонна бу хомоҕой тыллаах чабырҕахпытынан ааҕаммыт бастакы үктэлгэ тигистибит. Сэттэ мэтириэт диэн дьахталлар оруолларыгар эмиэ бастааммын наһаа үчүгэй номинацияны ыламмын үөрэн-көтөн аҕай кэллибит. Дьэ бу курдук маннык тэрээһиннэр сыллата буола тураллара олус үчүгэй, олус сэргэх эбит. Биһиги бастакы кыттыыбыт буолан олох наһаа дуоһуйдубут, үөрдүбүт, көттүбүт, долгуйан даллыбыт. Инники өттүгэр эмиэ маннык үөрүү-көтүү аргыстаах биһиэхи маннык күрэхтэргэ кыттыахпыт диэн эрэллээхпит. Болҕомтоҕо тиэн баһыбаларын. Мақтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эһиги экраҥҥытыгар иннэ QR код бар, төлөпүөҥҥүтүнэн сигэнэҥҥит, бэйэҕит кылааккытын киллэриэххитин сөп. Эпир устата бар буолуоҕа. Камераҕытын арыйаҕыт, төлөпүөнү тутун, оччоҕуна барыта тахсан кэлиэҕэ. Билигин самолетка диэн сыаҥканы көрүҥ, Ньурба улууһун Антоновка нэһилиэгин Аютча народнай тыйаатыра. Театр коллективын 1979 сылга Саха Республикатын култууратын туйгуна Вера Степановна Сивцева төрүттээбитэ. Коллектив 1999 сылга народнай театр үрдүк аатын сүкпүтэ. Театры 2001 уонна 2012 сылларга уонна 2017 сылтан бу күҥҥэ диэри Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна Нюргиана Матвеева салайар. Коллектив 2022 сылга ситиһиилэрэ үгүс. Юморина 2022 республиканскай күрэххэ гран-при, Сааскы сирэйдэр республиканскай күрэххэ бастакы степеннээх дипломант, Дьээбэрэҥ 2022 күрэххэ күргүөмүнэн кыттыы номинация кыайыылаахтара, оҕолор бөлөхтөрө «Синяя птица» республиканскай күрэххэ үһүс миэстэ. «Таланты земли» олоҥхо республиканскай күрэххэ гран-при үрдүк аатын ылбыттара. Билигин болҕойуҥ самолетка. Күн отор самолетка диэн биһиги сценканы көрөн аастыбыт Аютча народнай театр. Билигин Аютча народнай театр салайааччытын Нюргиана Матвееваны студиябытыгар ыҥырабыт. Баһаалыста күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Күндү Сахабыт сирин бары олохтоохторун, биир дойдулаахтарбытын, Ньурба оройуонун чуолаан Октябрьскай нэһилиэк бары олохтоохторун бүгүҥҥү көр-күлүү дьээбэ-хообо күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Бука барыгытыгар оттон көр-күлүү, үөрүү-көтүү өрүү олоххутугар аргыс буоллун, бары үөрэ-көтө мичилийэ сылдьыҥ диэн алгыспытын аныыбыт. Оттон уонна бу ытык-мааны киһибит, бары ытыктыыр, убаастыыр киһибит Аркадий Михайлович Новиков һырдык аатын үйэтитэн Көөчөөн көнө народный театр үчүгэй баҕайы проекттаах. Ол курдук кинилэр памятник тутуутугар үп-харчы хомуйа сылдьаллар, оннуттан биһи эмиэ кыттыһабыт. Уонна Сахабыт сирин бары олохтоохторун, көрү күлүүнү сэргээччилэри, сэҥээрээччилэри бу проекка кыттыһыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Бары үчүгэйи, дьоллоох буолуҥ. Олус үчүгэй махтанабыт. Күндү доҕоттор, биһиги салгыы эһиэхэ анаан бастыҥ сыаҥкалары эһиэхэ көрдөрөн иһэбит быһа эпииргэ. Билигин эбээлэр сыаҥканы болҕойуҥ, Суоттутааҕы Мичээр уонна Василий Павлович Свинобоев аатынан народнай театр иһинэн 1993 сыллаахха Тэбэнэттэр көр-күлүү бөлөҕө тэриллибитэ. Бөлөҕү салайбыта Саха Республикатын култууратын туйгуна, театр артыыһа, олохтоох ааптар Иннокентий Иннокентьевич Керенскай. Тэбэнэттэр көр-күлүү бөлөҕө улууска, республикаҕа киэҥник биллибитэ. Дьээбэрэҥ көр-күлүү күрэхтэрин лауреаттара уонна дипломаннара, анал ааттарын уонна гран-при хаһаайыннара, араас кэмнэргэ нэһилиэк талааннаах дьоно-сэргэтэ кыттан кэллилэр. Күн бүгүнүгэр диэри нэһилиэк, улуус, республика үгүс тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк кытталлар уонна көрөөччү биһирэбилин ылаллар. Эһиги иннигитигэр эбээлэр сценка. Эйигин дьалымсыйаҕын. Эбиэбит буола-буола эн өссө билбэккин. Ити диэни барытын ипотекатын барытын бүттэлээн олоробун. Мин диэбит буола-буола мен хармааммыттан эмиэ хачы барарган лудьа. Эн да сэтин диэбит буола-буола. Эбэ наһаа чэдиҥкини кэрэрэ, наһаа чэдиҥкини кэрбэ. Раз, два, три, дьара бардыбыт. Уолаттар даҕаны, кыргыттар да үҥкүүлэрин араарбат. Кыыс манна үҥкүүлүөхтээх. Бабуля! Бабуля наһаа үчүгэй! Үчүгэй аҕай Иесса Пантелеймоновна! Буолумуна, Мавра Варламовна! Ой, айдарма! Алло, да, доча, истэбин? Аха. Бар бар ага. Ой, наһаа үчүгэй новости. Ой, ой, блин, тиийэппит. Сөп? Мавр Варламовна, наһаа үчүгэй новость бар. Тыгай, тыгай, Иесса Пантелеймоновна. Мавра Варламовна, тай, тай, наһаа үчүгэй новость. Этэн түргэнник. Кыыспыт иккистээн беременнэй буолбут! Иккистээн беременнэй буолбут диэ! Сиэннэнэр буолбуппут! Эйиэхэ уонна миэхэ! Миэхэ уонна эйиэхэ сиэннэнэр буолбуппут диэ! Ким да былдьаспат! Эн биһиги саамай мааны, улахан красавица сиэн кыыспыт! Уонна чэбэриэххэ! Чилиэххэ! Чилиэххэ! Күн оттор эбээлэр сценканы биһиги көрөн аастыбыт уонна билигин тылатырыгар көрдөһөбүт Уус Алдан улууһун Суотту Тэбэнэттэр көр-күлүү бөлөх салайааччытын Саха Республикатын култууратын туйгуна Валентина Бубякинаны студиябытыгар ыҥырабыт. Үтүө күннэн. Сардаҥалаах күн сырдык сылабынан суугунуур солкотоох суоттубут сириттэн үүнэр-сайдар дьонуттан-сэргэниттэн бүгүҥҥү сандал саас көр-күлүү бырааһынньыгынан эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн бу күндэргэ үрдээх үчүгэй улууспутугар уоннаттан Майаҕа, Бэҕэһээ республика күрэхтэрэ наһаа да үчүгэйдик буолан аастылар. Хайдах курдук биһи дьоммут талааннаахтара, киһини эрэ сөхтөрөр. Барыта манна элбэх киһи араас улуустартан кэлэн наһаа үчүгэйдик кытынныбыт, үөрдүбүт, көттүбүт. Уоннаттан биһи бары билэр убайдаатыр убайдаабы убайбыт Аркадий Михайлович Новиков 75 сылыгар анаан үрдээх үчүгэй проекка бу памятнигын тутуугар букка бары кыттыаҕын, биир сомоҕо буолуоҕуҥ, айыаҕыҥ, тутуоҕуҥ, бары үчүгэйэр баҕарабыт. Наһаа үчүгэй, махтанабыт. Күн доҕоттор чахчы эһиги кыттыһыаххытын сөп. Экраҥҥытыгар иннэ эпир устата QR-код бар, телефоҥҥутан сигэнин уонна төһөнү кыайыргытынан бэйэҕит сэмэй даҕаны көмөҕүтүн ыытыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Билигин кылгас тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт, бииргэ буолун. 8 и 9 апреля Торгово-промышленная палата приглашает в Кружало на традиционную выставку национальной одежды и украшений «Ыһыаҕым саргылаах таҥаһа кэскиллээх киэргэлэ». Приходите, ждем вас! Посмотрели все, что хотели по телекарте? А теперь подключайте ОККО и смотрите более 90 тысяч фильмов и сериалов. А также получайте 25% кэшбэка на оплату дополнительных пакетов спутникового ТВ «Телекарта». Подробности акции на телекарта.тв. А первый месяц ОККО абоненты телекарты смотрят бесплатно. Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара Амма улууһуттан төрүттээх биир дойдулаахтарбыт. Эһигини муус устар иккис күнүгэр Саха театрын сыанатыгар Иннокентий Иванов «Чуумпу Бүлүү», «Алмаас уонна харах уута» диэн романынан туруоруллубут испиктээкилгэ ыҥырабыт. Бэлиэ түгэн Владимир Новиков Күннүк Уурастыырап аатынан Эмис орто оскуолатын 100 сылын туолар үбүлүөйдээх тэрээһин чэрчитинэн ыытыллар. Бука барыгытын долгуйа күүтэбит! Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. В клинике варикоза нет. Прием флеболога СУЗИ – 1000 рублей. Компрессионный трикотаж «Меди» в подарок при лечении. 319 019. Өстөгүл үтүө күннэн күнү доҕоттор Саха телевидениетыгар быһа пиргэ телемарафон бу Аркадий Новиков биһиги бары таптыыр тыктыыр артыыспыт тыгар өйдөбүнньүк буолар мэҥэ таас туруоруутугар анаан ыытыллар телемарафону көрөҕөт күн доҕоттор QR-кодунан эһиги бэйэҕит көмөлөһүөххүтүн сөп. Билигин семейный психолог диэн сыаҥканы болҕойуҥ Кучутова бэтиэхэлэрэ. 2013 сылтан Кучутова бэтиэхэлэрэ драматическай куруһуок тэриллибитэ. Киһи олоҕор күлэн, олоҕо уһуур дииллэрини эмиэ көрү-күлүүнү бэтиэхэни өрө тутан, араас конкурстарга кыттан көрөөччү биһирэбилин ылаллар. Сорох сылларга драмалардаах, пьесалаах эстафеталар буолан нэһилиэнньэни өрө көтүтэр. Эһиги иннигитигэр семейный психолог сценка. Здорово, Здорово, Семейный психологта. Ага. Кирин. Э, саа психолог типте. Ага. Отто рукка ханна барбытай? Кини суох. Ханна барбытай? Кини суох өлбүтэ. Уай! Мин киниэхэ наар хас сыл аайы бэйэм проблемамнан киниэхэ сылдьар Оча эйиэхэ сылдьыам, һэ? Ага, сөп. Киирэн олорун. Спасибо, ларын. Чара, туох проблемалаах кэллиит? Сүөһү, кир! Хааман истэ түгэнник. Бу бар мин проблемам. Туох баар диэбин бартын сетэ. Бу сүөһү. Эксклюзивный случай эбит. Олорун. Чара, кэпсээн эрэ, миэхэ туохха кэллигит? Мин да. Холобура эн? Ото көрбөккүт акаарыны кытта кэлэ олоробун дии. Саҕаран бит тиибинэ мин Тохтоон эрэ. Этин эрэ миэхэ. Мин эһэҕэ тугунан көмөлөһөхпүн сөбүй? Хаччынан көмөлөһүҥ Эһи миин истин эрэ. Биһи аамна холбоһорбутор биһи аймахтарбыт. Дьоллоохтук уһуннук олорун диэбиттэрэ. Он, онно бии сылга өлөөрүн диэбиттэрэ. Онтон мин чувствуйдуум бу сүөһү миигиттэн өлөр буолла диэммин бу. Көрүнэр бу көрүн. Тохтоон, тохтоон. Этин эрэ, хаһааҥҥыттан саҕаламмытай бу проблемаҕыт? Мен этэбин да. Бу 30 сыл тухары хэпти. Киниэхэ даҕаны, миэхэ даҕаны. 30 сыл тухары. Туох да проблема суох этэ. Оннук. Дьонтон бэйэбитин көрүстүбүт ээ, дьэ хаҕыланнаайы проблемабыт. Саҕаран бүтүүм бата минигин. Тохтоон эрэ, тохтоон, тохтоон. Эһиги төһө элбэхтэ судурукка көтөҕүллэрий? Они, боруоба голоһун көтөрдүн эрэ. Чэ сөп. Мин дэсэ биир дьиибэ оҕус иитылаахпын. Баҕар эйиэхэ хайдар аны дьиибэ оҕус буолла, иитэххэһиннэ. Барыстый оҕус киэбин. Инники вопроска эпитибин кыбыстабын. Хөп, ити вопроска эпиэттииргитин ырҕатар буоллахытына, оччоҕуна ити тылы уларытан биэрэххэ. Борщ диэҥҥэ. Чэ эрэ, этин эрэ миэхэ, эһэ диэҕитигэр төһө элбэхтэ борщ баар буолааччыный? А, ты биирдэ баара. Мин ити борщ олох үчүгэйдик буспуту, элбэх сүөгэйдээҕи иһэбин өлүүнэ. Онтон оннук бу дьахтарга табыллыбат. Тохтон. Мин олох итини ыйыппатым. Бүтэһин хаһан буолбутай диэн ыйытабын дьэ. Субуотаҕа. Субуотаҕа да. Субуотаҕа мин күнү быһа гаражка өтүгүтүм бүттэ. Э, тохто, тохто, оҕонньорбун кытта да. Э, субуотаҕа буһарыахтаатым да табыллыбата. А, көтөҕөн табыллыбата. Тоҕо диэтэр күнү быһа гаражка дьыбытым, ити аккумуляторы көрбүтүм, ити аккумулятор уоту биэрбээтэ, дьэ кэлэн биэрдэ. В смысле дьэ кэлэн биэрдэ диэҥҥин? Итэҕэйбэккин көрөөнү, уотун дьэ биэрдэ диибин диэ. Мантан ыла Үчүгэйдик кэпсэрэ тугу өйдөөбөтүм ээ мин. Хаһааҥҥытын өкүлүмээтэ кылбаасы буукуна, а? Топтон. Эһэ олох миин бутутан бистиити ити өкүлүмээтиргитинэ ити гаражкытына мен олох отну ыйыпаппын. Бүтэһин хаһан интимнэй связь буолбута диэн ыйытабын. Аа, манна миэхэ баар, баар, мин барытын сурунабын манна. Манна баар. Бээрэ. Ээ, буларыҥ эбитти бу. Ох буолумна. Этин эрэ баһаалыста эһэ аккыт ким диэний? Сүөһү диэн. Баһаалыста барасты гына мин эһийтэ ыйыппатым ээ. Вася мин Василий, по паспорту Василий. Дуо? Вася диэнибит саҥа биллим ээ мин Васятын. Василий, эһэ баһаарыны ылыныахтааххыт өйдүүгүн да? Ээ, мин баһаарыны ылыммытым. Бу баһаарыны ыла олорон ылына охтаатым, ылына олордоом дьу бу. Саҕырма диибин миниигин. Василий, эн атын дьахталларга өчөйдөрүн көрөҕүн дии. Оннук. Бэйэҥ кэргэргэр маһы да көрбөххүн. Дэ мин оромна бэйэм дьахтарбар маһы көрөм. Көрбөккүт да мас кэлэн олорор дии. Бэйэм маскым утума маскын. Василий, эһи хаһан эмитэ кэргэҥҥитигэр комплимент эппиккит то? Хатты. Өйдөмөдүм. Чэ холобура, мин самый таптыыр киһим. Да ладно. Мин самый таптыыр борщтаах мииним. Самый таптыыр туустаах сым, бэрэским, жаркойум. Да мин ичигалаах аргыспет булам, сыынырык тыллара диэх бардылы. Тохтоон, тохтоон, мин аһыахпын баҕардым ээ. Василий, эһи хаһан эмитэ кэргэн ити ханна эмит һырытына быккытта холобура театрга, рестораҥҥа. А, дьибите. Ханна? Тыаҕа. Айылҕата чөйдөөх ону. Көрбөккө ти суолун булан кэлэн олорор ди мумматахтах. Сабырма дедем. Василий, эн хаһан эмитэ бүтэһин хаһан бэлэхтээбиккини сибэккини кэргэҥҥэр? Ханнык сибэкки, а? Здрасте! Когда шинныбытыр сибэкки букет бэлэхтээбитим, бэлэхтээбитим. Ол букет это да, венок буолбатах это да. Отобекке бутаймыр. Кумааҕы дьэ. Пластмасс. Зато ууту куппакка хайбаккын бэйдэ бэйдэ Тохтоон эрэ тохтоон истин мин, дорогие мои баһаалыста истин. Эһэ проблемаҕыт манна сытар эбит. Манна манна сытар. Бу дьахтары кытта кыайан олорбот эбит. Тохтоон тохтоон. Тохтоон. Холобура мин истин эрэ. Чэ холобура мин кэргэммин театрынан, ресторанынан, күн аайы комплимент этэн, күн аайы сэбэкки бэлэхтээн, олох душа в душу, олох душа в душу, душа в душу дьэ абааһы дьахтар олох банна күөмэйбэр турда күн аайы хаччыбын олох хаччыны бүтэһин хаан туппуппун да билбэппин. Ыйаныахпын баҕарым, потологум кыра да бэт. Ыстаныахпын баҕарым, бастакы этээскэ олоробун. Тоҕо дии барты мени барыты. Битим эминеха бу психологтары бэйэлэрэ эптиэххэ наада. Кырдьымыахха дьээбитим. Наденька, кэм дьиэлибит да пожалуйста. Барыахха, барыахха. Почему меня, блин, тиэмэ? Чай, борщтар мин бар. Дьара, ити методум олус да туһалаах эбит. Бэр эти ыалларбыт кимнээх диэтилэр, Сабаакиннар. Дьабы дьоннор хаһан да кэлбэттэр аны. Чара следующий кирин. Сценканы көрөн аһардыбыт, күн доҕоттор, семейный психолог диэн. Бу Аркадий Новиков норуоттан тахсыбыт хаама сылдьар комик, артыыс, ытыктанар биир идэлээхтэрэ уһуйбут, үөрэппит артыыстара эстафета концерттэн тахсыбыттара. Бу Кучутова бэтиэхэлэрэ. 2013 сылтан Майатааҕы Көөчөөн көрө народнай мини-театра улуустааҕы төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт Сааскы сирэйдэр фестивальга танцыга сыанканнан уонна сатаммыт Сааскы сирэйдэр анал ааты ылбыттара. В театр диэн пантомима туруоран үһүс степеннээх лауреат буолан олус үчүгэй сирэйдэр бирииһи ылбыттара. Күн билигин тылы көр-күлүү бөлөх салайааччытыгар Анна Харитоноваҕа биэрэбит баһаалыста студияҕа игин ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн Сахам сирим олохтоохторо эйигити бүгүн маннайгы сааскы күнүнэн уонна дьээбирэн күнүнэн ититик истинник аҕандалиибит. Оттон биһиги бу Кучутова бэтиэхэлэрэ диэн 2013-кэ тэриммиппит. Биһи именно бу сыаҥканан, пантомиманан испэктээкил иин туруорабыт. Убайбыт уруккуттан оттон көчөөн көрүн сааскы эрэйдэрин тэрийбит буолан, биир сыл аайы көтүппэккэ кыттабыт. Баҕарабын эһиэхэ дьолу уонна соргуну. Махтанабыт. Күндү доҕоттор, онтон эһиги бу Аркадий Новиков памятнигар бэйэҕит күүс-көмө буолуоххутун сөп. Экран көстөр QR-коду төлөпүөҥҥүтүнэн сигэнэҥҥит көмөҕүтүн оҥорун. Онтон билигин Комарик диэн сыаҥканы болҕойуҥ Таатта улууһун Чымнаайы бөһүөлэгин сайдар көр-күлүү бөлөҕө. Бу бөлөх 2012 сыллаахтан тэриллэн хас сыл аайы көр-күлүү бэстибээлигэр сиһилээхтик кытталлар. Бөлөҕү Айтал норуот айымньытын дьиэтин уусуран салайааччыта Соломон Лукич Николаев салайар. Бөлөх уон сыллаах үлэтин түмүгүн көрдөрөр дьоро киэһэтин 2022 сыллаахха ыыппыта. Бөлөх көр-күлүү жанрдарыттан ураты испиктээх туруоруутугар сыллата үлэлэһэр. Ол курдук таҥха, нууччатымсыйбыт туруоруулара дьон биһирэбилин ылбыта. Улуус иһинэн күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн көр-күлүү бөлөхтөрүгэр күрэх ыытаннар дьоҥҥо көрү-нары бэлэхтииллэр. Эһиги иннигитигэр Комарик сценка. Өрдөр бырааһынньыктааммын тохтуу тохтообут да киһи айкуу ай ай Хуу аны киммит кэллэ Туох ытырдан? Туох туһуохпаттан? Туох буолбутуй бу? Бүттүн диэ. Аха, тэттэ. Ай! Ай! Путук, путай Бу Нашу. Кэбис, аны баттана. Инде кухонна каныгылаан бүтүүппүт. Ой, кэбис. Марик Саҥканы биһиги көрөн аастыбыт. Күн доҕоттор билигин сайдар көр-күлүү бөлөх салайааччытын ыҥырабыт. Соломон Николаевы баһаалыста студиябытыгар. Үтүө күннэн. Үтүө күн олохтун. Сахабыт сирин олохтоохторун көр-күлүү бырааһынньыгынан бука барыгытын итии истинник эҕэрдэлиибит. Чуолаан Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэр Уруй-Айха болохтун дьэ көрө олороллор. Оннуттан бэҕэһээ көр-күлүү фестивалыгар үчүгэй фестиваль буолан ааста. Үөрүү-көтүү үрдэ оһох. Оннуттан туох диэхпиний? Аркадий Новиков памятника тутулларыгар бука баһаалыста көр-күлүүнү сэҥээрэр, сөбүлүүр дьоннор күүс-көмө буолун, сахалы бары түмүстэхпитинэ күүһүрэбит. Оннуттан өссө төгүл бука барыгытын көр-күлүү бырааһынньыгынан уруй-айха болохтун! Наһаа үчүгэй, махтал. Чахчы оттон күлүү биһиги олохпутун уһатар. Маныаха дьэ бу араас фестиваллар буоллуннар, эһиги эмиэ биир бастакытынан тиийэҥҥит, манна көрүҥ уонна күлэҥҥит олоххутун уһатыҥ. Уопсайынан, кыраттан даҕаны күлэ-үөрэ сылдьар дьон этэргэ уһун олохтоох уонна мэлдьи хайдах эрэ сырдыы сыдьаайа сылдьаллар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү сахабыт дьонугар уонна ыалдьыттарыгар сибиэһэй таба этин киилэнэн уонна миэстэнэн атыылыыбыт. Эрбээн тиэрдэн биэрэбит. Эт бары сертификаттаах, докумуоннаах. Аадырыспыт Дьокуускай куорат, Бүлүүскэ переулок иккис корпуһа, бастакы павильон. Билсэр нүөмэргит 32 00 23. Ваша квартира в микрорайоне Звездный с полной отделкой по цене от застройщика. Бронируйте уже сейчас. Звездный. Место, где хочется жить. Саас аайы дьон ыалдьара элбиир. Биовистин иммунитеты күүһүрдэр уонна доруобуйаны бөҕөргөтөр. Онон сибээстээн Биовистин акция биллэрэр. Иккис упаковкаҕа чордон бырыһыан чэпчэтии көрүллэр. Биошопка кэлиҥ, чэгиэн буолуҥ! Сааскы сирэйдэр телемарафону Саха телевизорыгар быһа эфиргэ көрөҕүт. Үтүө күнэн күн доҕоттор уонна саҥа ыйынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Саҥа ыйга барыта хайдара саҥаттан саҥа уонна хайдах эрэ туох эрэ үтүө баар буоллун диэн мин эһиэхэ баҕарабын. Онто баҕа санааҕыт биллэн турар туоллун. Ыйы хайдах саҕалыгыт да ый оннук ааһар. Онон саас кэлбитинэн хайдара бары сүргэм көтөҕүллэн туран күлэ-үөрэ уонна чугас дьоммутугар мичээрбитин бэлэхтии сылдьыаххайын диэн эһиэхэ мин этэбин. Билигин Буланов кинозале диэн ааттаах сценканы болҕойун Хатастааҕы Дьээбэ Хообо холбуката көркүлүү театра. Дьээбэ Хообо холбуката көркүлүү театра 2010 сыллаахха тэриллэн араас күрэхтэргэ кыттар. Театр салайааччыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Евдокия Ефимовна Семенова буолар. Театр сыл аайы Хатас нэһилиэгэр көркүлүү киэһэтин тэрийэн бэлэхтиир. Театрга 12 киһи дьарыктанар. Эһиги болҕомтоҕутугар кинозале. Öpsün. Дьээбэ Хообо холбукатыгар Күлүү театров кинозале диэн сыаҥкатын биһиги көрөн аастыбыт. Билигин студиябытыгар салайааччыны ыҥырабыт Саха Республикатын культуратын туйгуна Евдокия Семенова. Баһаалыста күннэн. Көркүлүү күннэн күндү Сахам сирин олохтоохторо эһигини баргытын бүгүҥҥү көркүлүү күнэн тиитигистиҥник эҕэрдэлиибит. Хатастааҕы народнай театр иһинэн тэриллибит бу дьээбэ хообо холбуката көркүлүү бөлөҕүн аатыттан. Оннуттан биһиги бу доҕотторбут көөчөөн көрдөрө бу бэйэлэрин талааннаах киһилэрин Аркадий Новиковка аналлаах пааматынньык туруоралларыгар дьэ бу үп-харчы өттүнэн көмөлөһүҥ диэн бачыым таһаарбыттарын өйөөммүт эмиэ биһиги Хатас народнай театр аатыттан көмөлөстүбүт. Онон Сахабыт сирин дьоно эмиэ бу Аркадий Новиков курдук үйэҕэ биирдэ төрөөн ааһар талааннаах киһини өйөөҥҥүт эмиэ күүс-көмө буолуҥ диэн биһи холобурбутун ылыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Махтанабыт уонна үлэҕитигэр өссө элбэх ситиһиини эйиэхэ мин баҕарабын. Күн доҕоттор билигин угуйукка тохтуубут, ол кэннэ төннүөхпүт. Выпьем ли за факт, если горлу помощь нам нужна? Выпьем ли за факт, родная? Выпьем ли за бакт? Саха Өрөспүүбүлүкэтин Юрий Алексеевич Гагарин аатынан типографията сандал сааһынан эҕэрдэлээн, хас баҕар тиражтаах кинигэни оҥорууга 30 бырыһыаннаах чэпчэтиини биллэрэр. Түгэни мүлчү тутумаҥ, 219 611 нүөмэрдээх төлөпүөнүнэн онлайн форматынан сакааста биэриҥ. Өстөгүл көр күлүү күннэн күн доҕоттор, күлэ үөрэ сылдьын, мичээрдии сылдьын уонна барытыгар чэпчэкитик сыһыннаһын оччоҕуна барыта кэрэ буолуоҕа. Эһиги Аркадий Новиковка Аркадий Новиков пааматынньыгар бу турарыгар аналлаах телемарафону көрөҕөт. Бу эпиирбит устата QR-код турар экраҥытыгар манна эһиги бэйэҕит көмөҕүтүн оҥороҕут, оҥоруоххутун сөп уонна эмиэ сотору-сотору иннэ реквизиттэр тахсыахтара. Билигин социальнай үлэһиттиэн сыаҥканы болҕойуҥ, эдьигээн эйгэ сынньалаҥ киинэ бэҕэһээ сааскы сирэйдэр бу көр-күлүү фестивалыгар гран-при хаһаайыннара эһиэхэ Чолигда бөлөх социальнай үлэһит. Наһаа да үчүгэй үлэни буламмын мин абырана хан сылдьабын. Бүгүн ким да кэлбэтэ 5 чаас буолан эрэр эбит. Олоробун, олоробун, тыҥырахпын оҥостобун. Ол аата, оҕолор, мин үлэм аата социальнай үлэһит диэн. Ол аата мин кыаммат нэһилиэнньэ араҥатыгар көмөлөһөбүн, проблемаларын игин бартын быһаарабын. Но баччааҥҥы да кимиэнэн да быһаара иликпин, оттон ким да кэлбэт. Наһаа үчүгэй үлэ. Остуоллаахпын, барыам этэ билигин. Да-да, проходите. Ой, здравствуйте. А, проходите, садитесь, дедушка. Социальнай кыыһа манна олорорду. А, буолоробун, социальнай кыыһа, буолоробун. Тоҕо ровно кэл. Ровно кэл. Дьэ, туох проблемалаах дедушка, кэпсээ. Ити. Мин де ити холкуос, совхоз саҕаттан үлэ бөҕөнү үлэлээн, кэлбитим үлэ даанныга эйим буолан. А, көстөр этим, мэтээл бөҕөтө. Уонна бу ол саҕана туттубут дьиэм олох кырдьан хаалла бэйэм курдук эмиэ. Инньэ саҥа дьиэ көрдөһө тыыбын даҕаны ким да туппат. Ону социальнай кыыһыгар тиийдэххинэ дьиэ биэрэллэр. Ол иһин кэллим. Дедушка, ол аата хайдах, эн миигиттэн дьиэ көрдөһө кэллиҥ да? Дьиэ көрдөһө. Ээ, хайдах оннук сатаммат буоллаҕа дии. Хайдах мин эйиэхэ дьиэ тутан биэриэхпиний? Хайдах буоллуҥ эн вообще хайдах даҕаны дьиэ тутан биэрэр кыаҕым суох. Мин бэйэм түөрт оҕобун кытта биир хостоох хрущевка дьиэҕэ оҕобун соҕотох кыбыллан олоробун лээҕустаах ороннорго. Хайдах баччааҥҥы дьиэ тоҕо аҕыйаҕын идээким дьэ саалкыллы. Түөрт төрөппүт уолааххын, түөрт төрөппүт уолун тоҕо аҕаларгар баччааҥҥы дьиэ тутан биэрбэккэ олороллоруй. Хата буолбут оҕонньоргун эл, өссө бу соҕотох дьахтартан миэхэ түөрт оҕолоох дьахтартан кэлэҥин дьиэ көрдө олороҕун дуо? Отон бабыллаҕын оҕолоргуттан иһин толтооххун дьиэ баар иһин дьиэ дьиэ баччааҥҥы хайдах Кини уолабыт инники хайдах манна кэлэҥин өссө миигиттэн дьиэ көрдө олороҕун да соҕотох дьахтартан. Ой, дьаҕайда буолбут оҕонньоруй бу. Өссө миигин дьиэ булан биэриэхтээҕибин. Ону кээ тапа буоллаҕына уолаттара ханалары түөрт уоллааххын дьэ. Баппакка олоробут диэн аата пьеса биэрдээх дьиэ тутан биэриэхтэрин даҕар. Айыганаҕыны туох буолбут оҕонньор өссө миигиттэн дьиэ көрдө олороҕун да. Дьиэлээх баҕастаах түөрт уоллааххын тутан биэрдиннэр дьиэ. Өссө миигиттэн көрдө көрдө дьиэ көрдө көрдөстө. Куһаҕан да оҕонньор кэлэн барда айгыраан. Ай уоскуйа түһүөххэ. Барыым этэ буол бу аата. Ожа ким кэллэ? Ай кыдаҕаны. Хайа дорооболорум ылыр. Мин Сашанайдар дьиэлэрин көрдүүдэбин. Бэһэпкэ кэллим да. Хэпкэ кэллиҥ бабушка, олор бабушка. Хата буллум дьэ. Айа да. Чэ истэбин. Баҕайы хаамтым аа. Ылыр бу Сашанайдарга кэллэхпин тиэҥҥин этээр оччоҕо ньиэхэ барытын оҥорон биэриэхтэрэ диэбиттэрэ. Мин буоллаҕына бу маһынан оттуллар оһохтоох дьиэҕэ олоробун. Ону миэхэ буоллаҕына биир тыраахтыр мас наада диэн кэллим бу. Ону миэхэ биир тыраахтыр маста киллэттэриэххэ да бүгүн түүн эрэ оттор мастаахпын. Оҕолорум бары барбыттар. Бабушка! Бабушка! Бу эн миигиттэн мас көрдүү кэлэн олороҕун. Аа, мас көрдүү кэлэн олоробун. Бүгүн эрэ оттор мас. Ото хайдах мин эйиэхэ биир тыраахтыр маһы бу илиилэрбинэн сүгэ тутан баран ойуурга таххан бу кэрдэн биэрэхпиний доҕоор, бабушка. Туох диэн санааҕынан манна кэлэн олороҕун ыттан уоллааххын дии куоракка олорор. Тоҕо сайын кэлэн кыстыыр маскын тоҕо мастаах барбатый да бу. Ожи көрдөх бу хайдах бу Биирдэрэ дьиэ көрдүүр, биирдэрэ мас көрдүүр мин хантан кимиэхэ дьиэ биэрэбин, кимиэхэ мас биэрэбин. Бу илиилэрбинэн эрдэ бу Айуй! Саны үлэһиттиэн биһиги сценканы көрөн аастыбыт. Билигин Чолигда бөлөх салайааччытыгар Туяра Егороваҕа тылы биэрэбит. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин телевизорынан көрөөччүлэрэ. Бука барыгытын бүгүҥҥү көр-күлүү күнүнэн Кырылас кумахтаах, Элиэнэлиир эбэлээх, адаар муостаах табалардаах, хорсун булчут дьоннордоох, кырдьаҕас Эдьигээн сириттэн эбэҥкилии Менду буолуохтун. Биһиги Чолигда бөлөх тэриллибиппит отучча сыл буолла. Ол гынан баран мини иннибэр үлэлээбит режиссертан бэйэм уонча сыллааҕыта эстафетабын туппутум уонна Чолигда диэн ааттаммыппыт. Чолигда диэн эбэҥкилии бөрүбүөттээтэххэ саҥалаахтар, иҥэлээхтэр, көрдөөхтөр, нардаахтар диэн буолар. Биһиги бэҕэһээ буолбут Сааскы сирэйдэр фестивальга тахсаммыт оттон наһаа үчүгэйдик кыттан Гран-при үрдүк аатын ылан үөрэн-көтөн астынан турабыт. Бэйэбит көрүнэн күлүнэн эрэ дьарыктанар буолбатахпыт. Спектакльлэри туруорунан эмиэ дьарыктанабыт. Олимпийскай чемпион биир дойдулаахпыт Роман Михайлович Дмитриев туһунан спектакли уонна СССР Верховнай Советын хас да төгүллээх депутата, сэрии ыар кэмнэригэр Чурапчы көһүүрэлээхтэригэр күүс-көмө буолбут Райсовет председателэ, эбэҥки чулуу уола Николай Васильевич Шимков туһунан спектакли Саха театрыгар туруорар үрдүк чиэскэ тиксибиппит. Уоннаттан бу Аркадий Михайлович Новиков көр-күлүү маастара маастарыгар анаан акция бара турар. Онон киниэхэ бэйэбит харчыннан көмөбүтүн эмиэ уктубут. Уонна көрүү-нары, көҕүлээччи, сэҥэрээччи, сөбүлээччи дьоннор эмиэ көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, куруук маннык үөрэ-көтө, сырдыгынан сыдьаайа, доруобай буоларгытыгар баҕарабын. Үчүгэй махтанабыт. Чахчы күлэ-үөрэ сылдьын уонна барыта эһиэхэ хатаннын диэн этэбит. Уопсанан күлүү бу комедия жанрыгар үлэлиир дьон уустук оҕус жанр диэн этэллэр. Дьону күллэриэххэ диэтэххэ этэргэ ылы манна эмиэ туспа үлэ уонна толкуй наада. Билигин Аркадий Новиков төрөөбүт сириттэн Дьаҥхаадыттан Мэнигийээннэр бөлөҕү көрсүҥ. Салайааччы Айталина Верховцева. Межгород сценка Саха телевидениетигэр эһиги иннигитигэр болҕойуҥ. Үлэбит күнэ саҕаланнаҕа дии. Дорообо. Миэхэ баһаалыста тааттаны холбоон биэриэн да. Улук оҕонньорбу кытта кэпсэппитэ мыраатта, үс сибиньэтэ төрүөхтээх этэ, биэс ынаҕы төрөөн хаалбыта. Тугу дьэ тугу гына дьаах түрүөбүтэ буолла. Таатта сибээс суох. Оо, чахайымны. Манна олорон күүтүн. Ээ, хэп хэп. Күүтэн бөҕө буоллаҕа эбит. Очохайан да оҕонньорбун кытта кэпсэтиэхпин наада. Привет, детка. Москва связь колба. Йо. Москва, Кабинка. Привет, Жиган, это я, Жамба. Ну как дела, хорошо? Окей. Красота! Москва улыбается. Пока. Йо! Эй, детка, да халба, о, я, мо! Татты сибээс суох. Йо! Онно олорон күүтүн. Браво! Эбэн батантай холба эдэ! Эбэн батантай хэттис кабина. Ала, дарама! Айс! Эне мен оҕонньорбун ыҥырыра. Тахан хаһыта. Өссө Холбоора, Майыс, оҕонньорбун ыҥыра таҕыста. Күүтэр. Ылыаххын сөп. Алло! Оҕонньор, бу мин. Аа, хэбэлэппэр хаччым тиийбэт. Миэхэ хаччы тарыыт. Аха. Оннук, иннэ, ыскаапка үһүс полкаҕа баар оҕолу. Тэтэ ханныгар бүппүтэ. Аха, хаччы тарыыт аа. Бүттүбүт. Хата, кэпсэттин. Пока. Эбэм быдантайы кытта алҕастааттаны кытта холбоо эрэ. Таатта сибээс суох, айаа! Оо, дьэ. Күүтэн аларын онно. Jimmy, Jimmy, Бомбей, Бомбей, Jimmy, Jimmy, ха-ха-ха-ба. Бомбей, хэттис кабина. Jimmy, Jimmy, ача, ача, Jimmy, Jimmy, манна тымныы, Jimmy, Jimmy, шуба надо, Jimmy, Jimmy, хаччыта ыт, Jimmy, кэтэһэбин. Коммутатор, махтал, махтал, коммутатор, шубаланар боло. Коммутатор, та-та-та-та, коммутатор, холба, холба. Та-та-та-та, сибээс суох суох. Пожалуйста, олорун. Күүтүн. Мин үлэм чааһа бүттэ быһылаах. Уу, алта час буолбут эбит. Оччоҕуна? Оту, хассын кэлэр буоллаан. Сарсын, сарсын. Кээлэ, кээлэ. Бэрити, Москваҕа Бомбейга эбэ бутан дэгги сибээс бар, оттон биһиэхэ тааттаҕа суох. Ээ, мин ини олох быһаарса барар эппин билигин. Межгород сценканы биһиги көрдүбүт. Бу Аркадий Новиков төрөөбүт сириттэн, дьаҥ хаадыттан мэнигийээннэр бөлөх. Билигин бөлөх салайааччытын Айтилена Верховцеваны баһалыста студиябытыгар ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини барыгытын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторун, Төхтүрдээҕи оҕону сайыннарар киин Мишель коллективын аатыттан бүгүҥҥү көр-күлүү күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Биһи бөлөхпүт 2006 сылтан ыла тэриллэн үлэлиир. Аан бастаан Тааттаҕа ыытыллыбыт Көөчөөн көрө илин эҥэрдээҕи күрэххэ биһи кыттыыны ылбыппыт. Манна онтон ыла биһиги убайбытын күндүттэн күндүтүк саныыр киһибитин Аркадий Михайловиһы кытта олох тэҥҥэ эн мин дэсиһэн үлэлээн, киниэхэ уһуйуллан, бу күн бүгүнүгэр дылы сааскы сирэйдэр күрэхтэригэр кыттан кэллибит. Биһиги оттон бу биир дойдулаахпыт Аркадий Михайлович юбилейыгар ананан тутуллар памятникка бүтүн Саха сирин олохтоохторо бары кыттыахтара диэн эрэнэбит уонна бука барыгытын акцияҕа кыттын диэн ыҥырабыт. Ол үчүгэй махтанабыт. Чахчы көмөлөһөктүн барар булахына биһиги эпирби бүтэрэ олох аях мүтэ хаалла. Инна QR кодунан телефонгутан сигэнин биитер экраҥҥа көстөр реквизиты хаарскаҕа түһэрин, онтон биллэн турар тустаах көмөнү оҥоруоххут диэн эрэнэбин. Билигин студиябытыгар көрсөбүт Мэҥэ Хаҥалас култуураҕа уонна духовнай сайдыытын салалтатын салайааччытыгар Анна Исаковаҕа тылы биэрэбит. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Аркадий Новиков пааматынньыга ханна турарый диэн үгүс көрөөччү ыйытар буолуохтаах. Отун Аркадий Михайлович Новиков ити Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүттэн Дьаҥхаатыттан төрүттээх, Бөдьөлөк диэн сиртэн. Манна кини бу төрөөбүт сиригэр-уотугар туруохтаах памятник оттон онно быһаарыллан, сирэ-уота быһаарыллан, барыта этэҥҥэ буоллаҕына, табылыннаҕына, аны күһүн атырдьах ыйыгар оттон барыта бэлэм буолуоҕа, туруоруллуоҕа диэн былаанныыбыт. Онтон көрөөччүлэргэ көр-күлүү күнүнэн бэйэн санааҕын, баҕа санааҕын. Бастатан туран, бу бүгүҥҥү сааскы бэртээхэй күнүнэн, аан дойдутааҕы көр-күлүү күнүнэн, сахабыт дьонун-сэргэтин, эһигини бука баргытын Мэҥэ Хаҥалас дьонун-сэргэтин аатыттан, культуратын үлэһиттэрин аатыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бэҕэһээ ити истибиккэ курдук биһиги улууспутугар Сааскы сирэйдэр диэн үгэс буолбут көр-күлүү коллективтарын түмэр фестивальбыт сүрдээх үчүгэйдик түмүктэннэ. Хүрбэччэ коллектив кэлэн кытыннылар, кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Оннуттан бу бүгүн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа бу биһиги Аркадий Новиковпыт памятнигар аналлаах телемарафон ыытыллыбытынан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үлэһиттэригэр махтаныахпытын баҕарабыт улуус дьонун-сэргэтин аатыттан. Уонна оттон бу сахабыт дьонугар эһиэхэ эмиэ улахан махтал буоллун, бэйэҕит көмөҕүтүн киллэрбиккит буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Уонна оттон аны күһүн барыта этэҥҥэ буоллаҕына табылыннаҕына биһиги улууспут салалтатын көмөтүнэн, саха дьонун-сэргэтин бука барыгыт көмөтүнэн бу биһиги биир талааннаах киһибит сахалар тарбахха баттанар киһибит Аркадий Новиков памятнига туруоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Аркадий Михайлович Новиков дьиҥнээх норуот киһитэ этэ, норуот талаана этэ. Онон бу дьон-сэргэ норуот көмөтүнэн кини аата үйэтитиллэн, киниэхэ анаммыт бу памятник туран кини аата хаһан даҕаны умнуллубатыгар бука бары дьоһун кылааппыт буолуоҕа диэн мин эрэнэбин. Оннук махтанабыт. Күн доҕоттор, онтон чахчы күлэ-үөрэ сылдьыахха саҥа ыйынан баргытын мин эҕэрдэлиибин уонна манан биһиги эпиирбитин аадьу түмүктүүбүт. Саха ханаалыттан эһиги арахсыман, саҥа ыйга барыта эһиэхэ табыллыы уонна ситиһии баар буоллун. Дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар. Саха ханаалыттан арахсыман, мин билигин Тааттаҕа эрийиэм. Тиийиэм диэханыбын.